Ada liak sing bisa ngerating, coba pikir. Nyak ben hidup di Tabanan kayang unur-unur, dadi liak, liak unur-unur itu. Liak Sumerta! Da mai, ke mall aku. Niki sampun Ida Betara, karena cocok harganya, coba malan buung kerauhan. Nih, Mak, biu, Mak, napa anggon durian gitu ya? Hebat tuh. Biu dadi durian, coba pikir, amat sakti jelema dah. Bali, bat aba liu isine, isin Bali kuda papat. Om Swastiastu, gini berjalan terus. Tidak boleh membunuh gitu. Kobra di muka ada, Bang Swastiastu, kotor lo bungut itu. Boya katrok segahane, ngudiang anggon arak berem nu. Sing Red Label nak anggo. SMP yang betul-betul mapan, Pura Dalem duwe, setra lah, dagang rujak liu. Ale, ale. Sueca Betara di Dalem, nyidang kedat hari ini. Bedasa, dasa dina bo makelo makacamata ngigel. Ulian serempet liak di Mengwi tu. Ada liak sing bisa ngerating, coba pikir. Belok kanan, jalan terus, kata ijek belempeng liak itu. Tu benyerempet matane tu. Ha, kalau nak sing kena ben cen kaden liak. Cen kaden unur-unur. Saru jaman jani. Nyak ben hidup di Tabanan kayang unur-unur, dadi liak, liak unur-unur itu. Makanya liak tu nak pingit. Nyah tiang mara. Liak Sumerta. Jadi tiang milu ngundang, "Liak Sumerta! Da mai, ke mall aku." Bangke bu pindah ke setra. Kalau yen sing misi kita sing medengan Calonarang harus misi. Kerauhan harus. Tapi yen sing ada dalan, sing ada napak pertiwi, kerauhan stres tu. Karena jani zamane trans jadi tren. Yen sing kerauhan kuang afdol kone. Mantes melaspas tugu kerauhan. Nyaman nyai ke kapal meli pelinggih, konden mejemak pelinggih bo kerauhan ya. Niki sampun Ida Betara, karena cocok hargane, coba malan buung kerauhan. Bukan meremehkan, niki anggen pelajaran nih raga aja onyo, pang saja tenget deh, pang saja tenget. Pingit deh, pang saja pingit, seken deh, pang seken. Karena zaman jani nake maboya dadi seken, ane seken anggon beboyan. Nih zaman. Please bisa kerauhan amat ya. Ida Betara nyen ngiring itu. Man di Facebook ben. Wah, menurut Joli gini, kerauhan tuh bisa mejaguran tuh. Ida Betara one pride tuh. Masalah siap, siap, siap. Aget sing iraga mangkone, iraga mangkone aja kelewang kali makan ini. Anak zaman jadi bakal alit-alit lan bareng-bareng iraga nangiang taksu duaning taksun Ida di pedataran iriki ring Dalem Sumerta, taksu kalintang mautama pang seken sangkaning kautaman Ida Betara sida tunas. Ni ciri bukti ni yen sing Ida Betara napak pertiwi sing kedat matane. Bu berpikir tiang, ki dagang bubuhe nelpon. Warung Jik Cedol. Nelpon, jeneng apa? Jumadi. Ayang kamu aja. Tok, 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 di pintu. Nyen beling teko nih gitu kan. Ah, waduk gue ngena gini tuh. Nyen beling nih gitu. Cewek apa-apa nah diselem sajan batis nih gitu. Ternyata ragane, kayaknya Calonarang, ndang liak. Ah, yen ngundang liak sih, ngundang bupati, wali kota, gubernur, nyak lah gitu. Zaman jani do ne ruwet-ruwet, kayak ini aneh alo-alo gen, karena raga ngomongang kawisesan gumi Bali, ngomongang ane seken. Bali, baat aba liu isiné, isin Bali kuda papat. Banten adat lelanguan idep, idep di Bali. Banten pang mupu, lelanguan pang seken. Kalau nak Bali mangkin nak alih praktis, nak Bali pidan dueg saja nang kali raga tamianga warisan leluhur ané maharata, maha agung, maha awidya. Sakti, mawibawa, kawisésan. Angkal di Bali nak orang ngomongang jelé melah sing karuan. Angkal ada konsep rwa bhinéda, dua yang berbeda, bukan baik, bukan buruk, pelih tu. Rwa bhinéda tu dua hal yang berbeda, kawan, tengawan, tengebot, menék, beduur, menék, menék mai, menék, beduur. Angin, kauh, kaja, kelod, sing jelé melah, karena jelé melah itu bukan urusan manusia. Makanya ngomongang jelé melah, cén jelék, tengebot jelék. Ada nang orang menyuang koné ben tengebot, nak kidal nekané kan istiméwa tu. Megamel ngebot. Oh, ngenyuhang jaja. Ah, jelék, tengebot jelék, boy jelék tengebot busan obak. Di sing tengawan kan apa nekang tu. Jang kayang tengebot menék né anggon makoncéng né. Karena di Bali dah sing ada jelé melah di Bali tonyok seken. Yén kal dadi maling, dadi maling né seken. Ada pemasuné kasuwisésan ke ané madan ketatuaning maling maguna cén dadi malingin, cén pantes malingin. Nak ngemauk dadi malingin. Pakdé, di poh Pakdé, sing buah, kéto padahal liu buah pohné ngemauk tu, dadi malingin. Asli sing kena karma pala, kena hukum pasti. Yén karma pala kan ke swargan, ajaké mantas neked di swargan, betelah hukumé. Yén ngemaling secara hukum, iraga kena hukum di madan di sekala, langsung madagang pulsa. Mesel. Sel langsung. Makanya yén makena nguluk-nguluk, adi tukang uluk-uluk ané seken. Apa gaé jemak? Dagang. Tukang uluk paling jitu dan dilindungi oleh Ida Betara Melanting. Betara melindungi nu, ji kuda poh ya kilo mok. Duang asa, sing manji 15 pang berak né dé. Mok pokokné gén sing 15,5, ngidih bati 500 pang gondong, misi pang gondong, nyekenang yén te seken kudang gondong semengan di peken. Betara ajak kong kali kong tu. Nah, kalau pengguna tu, Betara tu Mas Melanting niki titiang madolan, pang polih bati, garus, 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 asal nak mabelanja, garus, garus, garus. Kéto uluk-uluk ke Betarané. Tapi nak ada, yén makena kal mati-mati, makala mati-mati, ané seken apa dadi matiang? Untuk idup dadi matiang. Pelajahin, pelajaran ahimsa, tidak boleh membunuh. Om Swastiastu, gini berjalan terus, tidak boleh membunuh, gitu. Kobra di muka ada, Bang Swastiastu, kotor lah bungut itu. Ada satua bidan tu. Tiang inget orangnya Jai Nanang. Mani yén ada lelipi macelep ke pekarangan, da matiang seken tu, leluhur teka. Yén nepukin lelipi ke pekarangan, da matiang ulah. Kaon, makaon, makaon, jangin segahan, kepelan, ayabang ke tengawan, ayabang ke tengebot, matilar, magedi. Tapi da bas paek nyegehin. Yén te paek nyegehin, raga matilar ke rong telu gitu. Ayam, gitu, ke kobra, tatat, dadah, gitu, langsung. Langsung buang klung mara tengah melang, asal buang klung, melang rugi, be, tak untung, tak untung, untung, gitu. Makanya di Bali asal ada nak melang angklung, engkén ya nih, Wayan, lacur, lacur, sing taén orang untung, lacur. Makanya raga di Bali niki nak unik melajin gumi Bali ni, pang seken nawang gumi Bali, pang seken bisa nyatuang Bali, pang seken melajin gumi Bali, dija Bali tu, kéngkén Bali tu, apa isin Bali tu, nak anggon gena Bali tu. Aman jani kan gitu, canggih guminé. Macaru sing perlu. Mati-mati koné. Ada tu beberapa kelompok. Gambaran gaénang. Gambaran siap. Ini gambaran kambing, setor ke swargan. Mani Betara kita mau pica, gambaran pis, Bang. Sing pis seken gambaran nasi, Bang. Makejang gambaran tu, kayang Betara gambaran. Makelo-makelo bisa ngantebang banten nganggo video call. Kleneng merekam, mantra merekam, praktis. Makanya cén dadi praktisan liu orang zamannya sudah modern sekarang apa? Kéto anget yang ibi aja ke berdebat. Zaman sudah modern, jangan lagi beragama seperti di Bali katrok. Boya katrok segahané, ngudiang anggon arak berem nu. Sing Red Label nak anggo. Segahané ngudiang anggo nasi mapepel pizza aja tuh din Betarané nu. Oné zamané canggih, né perlu nawang cén ané pantes, cén ané sing pantes, cén ané nyandang rupah, cén ané mula dadi tetepan iraga di Bali, satmaka kawisésan Ida Betara. Semakin kritis manusia sekarang, semakin stres hidupnya. Makanya da jagi kritis, jadi olas saja. Di umat da kritis, nyaman daging papat kritis di Sanglah, mati kuan. Sekan da bakal sing bakal kritis, bakal nak bidan kau da polos-polos, polos-polos saja. Ngaé pura cenik-cenik. Ini kan termasuk cenik pura. Ada cenik, tapi duweg-duweg Ida Betara dini kuda menghasilkan jebolan-jebolan siswa SMP dini. Ida Betara asli ini tuh. Murid-murid di SMP 8 nih, SMP yang betul-betul mapan. Pura Dalem duwé, sétra lah, dagang rujak liu. Rencar ada. Money changer lengkap. Ya komplit ini. Makanya dini melajah seni printing mas. Di leluhur di Betara di tiangé sareng guru nabén di tiangé Pak Oklan. Tuh yén sing ada ragané, sing ada isengap cara jani, maka lu matur suksema sajan ring Ida Betara Sesuhunan diki pamekas ring belin di tiangé. Tuh kecil-kecil cabai rawit tuh. Filsafat ni tinggi, anggon iraga hidup seken. Makanya zaman jani nak tua pidan kok dia belog, yén belog nak tua pidan nyidang aé pura kéné. Masuk sing, man bansos sing. Ngaisa ngaé pura jani raga masuk sarjana man bansos malah bisa ngodalin. Sing bisa ngaé pura ngerebutin pura liu jani. Wih, pura. Kenapa mulai nganggon sikut jani? Yén pidan nak ngaé pura sikutné batis. Sedua, telu. Ini yang batis anggona. Yén jani kan lima anggon seret. 2 meter, 3 meter, abu ke agraria, né, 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 né. Né, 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 cang lah, né, citong lah, tuh, dari itu ke ngibur, jani medum, makanya sikut nak pidan atampak, jani sikutnya apa? Adepa. Né, adepa bedik, tuh, adepa bedik. Makanya nganggon sikut pura, jani iraga saling sikut, lan sudah ngubuh sifat belog ajum, lan sekenang iraga hidup di Bali, gumanti gumi Bali ngancan tegteg, ngancan tekek, ngancan mawisesa. Ngomong kagén kau ngajak nyamui tompel aja lah. Yéh, luung ci matenda cang sing. Nah, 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 rahayu kena cang sing kan. Alapi babiu gedé-gedé nah. Tapi yén né kurenan tiangé nepukin biuné hébat, kurenan tiang jelema sakti, ibi tangkil ke pura. Peliang biu. Bisa dadi durén biuné. Né, Mak, biu, Mak. Nah, Pak, anggon durian gitu. Hébat tuh. Biu dadi durén. Coba pikir, amat sakti jelema tuh. Pel, ada, Bang.